Palayaki' te dong masia atelanna. Ya, tama ko Pariska. Salisangka paiman silangda mario tama te luba' badi darandang palelean. Tu marassan dinai urrundunan bulo patirassangka'na te dao gayang takamali'. Untete malangan dandan paleleanna te dao pessompoan liu kaboro'. Tu tontong metundan to mamma' batingna lako ba'bana lembang ra'dan meruyang kaboro' mariona lako pentutuan lipu. Tontong untundang mali' rara makamban urruyang kaboro' buku tang sipeaderan. Tapourung tontong unggaraga sangke'deran takumombong sangtiangkaran. Na tontong passakkena Puang ra'dan kaboro' to tumampata tontong ne'te mata kalambanan tonta pada mellao bangun banuanta tonta pada losson tadollo ata'ta tonta unnola tampo malolo randanan tangkelok-kelok. Taurung rampo tang titodo lenteke tama te tarampak di salisangka. Mengkara'pa tama te luba'ba di darandang palelean. Nakikua tabe' tatumana rampa talinga rara'ta tapalidan maya-maya suling bulanta lagi kambio santung sanga rara'ta tang la napotirang battuata. Lagi ka'bi riti bulan pa'gantianan makaraengta tulung pasakka kalena dabang bato rammang pessulunan to mario. Iamotu sangsiturusanna sia Ne' Ganna' lan mai tongkonan Mopa Pa'gasingan, sangsiturusanna sia Nene' Riel Linggayo lo mai Deata Pong Taru Mandetek, sangsiturusanna bati' almarhum Ne' Lottong damai Malango Tallungulipu, sangsiturusanna Mama Wisel sambali' mai Pala'-pala', sangsiturusanna Nene' Nugra sambali' mai Pala'-pala', sangsiturusanna Papa Sua domai Dulang, Kecamatan Rindingallo, sangsiturusanna Nene' Irma dio mai Saluampak, Luwu Utara, sangsiturusanna Papa Irma lo mai Tampo Makale, sangsiturusanna Papa Edit lan mai Leatung Sangalla', sangsiturusanna Ne' Wira lan mai Leatung Sangalla', sangsiturusanna Papa Amos lan mai Leatung Sangalla', sangsiturusanna Papa Rerung lan mai Leatung Sangalla', sangsiturusanna Ne' Jenas Leatung Sangalla', sangsiturusanna Mama Anggi Makassar, sangsiturusanna Papa Reta Timika, sangsiturusanna Nene' Anggi Malang, sangsiturusanna Anggi batu cucu almarhum dio mai Makassar, sangsiturusanna Mama Jeffrey Mamuju, sangsiturusanna Nene' Yani Korombua Luwu Timur. Iamoto tu sangsiturusan sangtiangkaran mangka kisa'bu'. Tabe' torroan to matuangki mairi' sangtiangkaran, ke sakkami kiti babanganna te katongkonan ma'din tapatengkami mai. Dadi iatu la naistar rombongan da siami te to tampang lantang da tae' naden la starinde te to tarampak. Iyo, dadi la ke'de' da mai tu rombongan da. Pada langngan te dao matanna allo. Pada ombo sulo-sulo padang. Tiumba batu rupanna, kenden pantarisan makaraengna, te mai rara makamban buku tang sipeaderan. Tu tontong natundan to mamma' sarro to biung lako ba'bana lembang. Ra'dan naruyang to matindo, tangi'i to pa'de ambe'na, lako pentutuanna koli-koli rara'. Tapourung unggaraga sangke'deran, takumombong sangtiangkaran. Napourung unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran. Angga te mai pantaranakna tongkonanna nene' diponene', pangalolloanna esunganna to dolo dipotau bunga'. Angga te mai simbolong manik lokkon loe rara' salombe parerung tintingi paonganan. Siayo kalamba sibarrung barana, angga te mai gayang diarru'na tongkonan tarapang dipeang la'na esunganna to dolo dipotodolo. Digente' to dipobukunna buangin, dipotarong tona kayu asing, dipolollo'na sendana lalong. Tiumba lan mai te tangngana tondok dollok, lan mai te lisunna pangaleon. Inde padang umbentionganni basse kakanna padang di Ma'kale, dipoulu gayangna padang di Ma'kale, dipotondon karopokna basse kakanna. Langngan siayo kalamba sibarru barana taruku pulahanna tongkonan deata Pong Taru Mandetek lili'na Bamba Deata. Pakametundan batingna inde dao gayang siosso' meruyang kaboro' mariona inde dao sarapang situran dadi. Metundan rekke ulunna salu kalua' tondon karopokna minanga lambe'. Tiumba pantaranakna padang di Tallu Lipu tondokna Ne' Pangarungan, daenanna Ne' Bulu Tedong to unnola tampo malolo, untete randanan manda' tangkelok-kelok Tallu Lipu sitingayo. Pakalindo duka sanda lindona ombo' batu rupanna, pantarisan makaraengna. Tiumba padang di Rinding Allo, tondokna to dipodatu muane, digente' to dipopalasa makati'na Lepongan Bulan, tanduk beuanna tanduk tana tiku randanna tarik matarik allo, sia Pong Tiku pa'gantiananna, ia to dipolondongna kada to dipomanuk muanena pa'ulelean tonna ditulaka doke buntunna Bone tonna dilangda' mane tena to sendana bonga. Pakalangngan siayo kalamba sibarrung barana. Pantaranakna basse tangngana padang di Sangalla' tiumba padang di Leatung. Digente' limbu a'pa'na padang di Sangalla'. Limbongki' diong te ballaran ampa' tang sala suda', tasikki' diong te rantean tuyu tang pinda ia'na. Diong te ballaran ampa' ditetuk kapa' diborong tallu la tanai sipamatua induk sipabanu karurungan. Angga taruku pulahanna inde dao gayang lolo sugan daurena inde dao sarapang. sali rara' dao te pani to disembang to dio landa' sia yoka. Makalima'na tumanda sussare gayang lan te lantang karampoan bo'yo' bintin messali rara' lan te kaisungan to mata'ka'. Mairi'i bumbun boko'na. Kikua tabe', umbai tang malia paduka pangnganta tang rote paya baulunta masio-sio paduka ma'pu'ta menna pali te lindota ondong rakana tang mapareke tannun pakamarintinan tang masese balidapa kamadandenan. Apa susimo a'ganna bating tenmo pasiruanna rosso ina ke urrundu nambuloki ada'na kalambunan allo untete malangki sangka'na katampuranna masiang. Tontongki sisondalangan te umbating sisolon nendek te mario. Kipourung tontong ma'gamara gandang domai te tongkonan kada ra'dan russen giring-giring domai te panito pauleleanan. Tontong pasumbungan puduk dio mai to ma'rabu tallang ra'dan paumpuran pau-pau dio mai to ma'kaponan ao' kikua tabe'. Tibenan mabekoi maniong suleng karara'ta soronganna sepu' di karamanik. Tiamba sulipak maniong isungan makaraeng tabenan sappa di pamatua ondong rika tang unnissanni mani tangngana ampa' sorongan wai lassu. Tang umpemarangai mani palisunna rantean tuyu baenan sakke di pamatanak. Makalima'na tang palambi' mani peta mammi' dio mai kami to ma'rabu tallang tang padete' mani la'tek silelean dio mai kami to ma'kaponan ao' belanna. Petawa mammi' mira tu la tapassare gayang lan te lantang karampoan bo'yo'. La'tek silelean mira tu la tapopessali rara' lan te kaisungan to mata'ka'. Ondong dako' ke dako' mangka ke mangka ki tang palambi'mo to ma'rapu umpaunnoko' ki dio ko'koran sielle'ta. Ki tang padete'mo to ma'kaponan ao' umpaunnisungki dio kaisungan sangkalamma'ta. Mintu' duka katang palambiran katang maupuran angga tang dikaratuinna tang la talanmo to damadiong ba'teng massola nassang tang la takangkananmo maturu-turuina angga mairi'. Sangadinna tasule bang umpamaluangan batu ba'tengta tatibaliki umpamasindung karangan painanta tasule ma'mere salu tibaliki ma'passarandanan. Tatontong susi tonna nene' tonna turang to dolota kumua tontongki la siporandanan manda' sipobenteng tang tie'ba sipopa'buntuan rannu sipotanete kaboro'. Natabe' langngan laki kambio santung sangrara'ta tang la napoti ramban tua'ta, rekke laki ka'bi riti bulan pa'gantianan makaraengta, tang la napoli pangparayanta. Tete manikta tengka tama te tarampak di salisangka mengkara'pa tama te luba'pa di darandang palelean. Iamotu katongkonan kamarintinanna Sianeganna. Sianeganna la mai tongkonan maupa' pa'kasingan belanna taruk to siosso mimi' to situran dadi. Narampung porongan rara makamban polambanan buku tang sipederan tu'tun torro metua. Ina la tanempa sundung katongkonanta lalangki messalialang unisung ma'kambuno sane doalang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Riel Linggayo. Keluarga Nene' Riel Linggayo. Lo' mai deata Pong Taru Mandetek. Belanna taruk to siosso mimi' to situran dadi. Natu'tun torro metua. Ina la tanempa sundung katongkonanta lalangangki messalialang unisung ma'kambuno sane doalang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga bati' almarhum Ne' Lottong. Bati' almarhum sia Ne' Lottong. Damai Malango Tallung Lipu, untanda tasikki rara makamban toding bulawanni buku tang sipiaderan lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Wisel, Mama Wisel sambali mai Pala-pala, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Sela sola adinna. Katongkonan kamarintinanna Nene' Nugra, Nene' Nugra sambali mai Pala-pala. Mempatumali tu'tun kaboro' lako anak to mate, lampa mintu'na to lampa sundungki katongkonan lidan tama lantang nomoro 19 selako 30. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Sua, sia Papa Sua domai Tongkonan Dulang, Kecamatan Rinding Allo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pongorande, katongkonan kamarintinanna Nene' Irma, sia nene'na Irma, diong mai Saluampa, Luwu Utara, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pongorande, katongkonan kamarintinanna Papa Irma, sia Papa Irma, domai Tampo Ma'kale, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pongorande, mintu' rombongan tu rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pongorande, lalidanki tama lantang nomoro 19 selako 30. Katongkonan kamarintinanna Papa Edit sia Papa'na Edit lan mai Leatung Sangalla'. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna Nene' Wira sia Ne' Wira lan mai Leatung Sangalla'. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna Papa Amos sia Papa'na Amos lan mai Leatung Sangalla'. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna Papa Rerung sia Papa'na Rerung lan mai Leatung Sangalla'. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna Ne' Jenas, Ne' Jenas lan mai Leatung Sangalla'. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang. Mintu'na to, la umpasundungki' katongkonan, la lidanki' tama lantang nomoro 13 sae lako lantang nomoro 18. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Anggi sia Mama'na Anggi dio mai Makassar. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Reta sia Papa Reta dio mai Timika. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Nene' Anggi sia Nene' Anggi dio mai Malang. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Anggi, Anggi dio mai Makassar. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Mama Jeffrey sia Mama Jeffrey dio mai Mamuju. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Nene' Yani, Nene' Yani dio mai Korombua, Luwu Timur. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, mintu'na to. La umpasundungki' katongkonan la lidan tama lantang nomoro 19 sae lako 30. Susimo sangrara'ta pa'gantianan bulanta, tete manikta tengka tama te tarampak disali sangka' mengkara'pa tama te luba'ba didarandang palelean. Nalambi' randan dipudukki kami to pasumbungan puduk dao mai te tongkonan kada nadete' dara' tongka' dililagi kami to paumpuran pau-pau dao mai te panito pauleleanan. Apa kikua tabe', salagaraka puduk, kurrikiraka lilan na dipampang lako. Sisonda situka'i mani sangrara'ta sibuleanan, makairi mani pa'gantianan bulawanta, amponai mani kipadolo, nene'nai mani kipaundi, kikua tabe'. Na kita bang marompa torro me'lokki dio batang dikaleta massola nasang, ada'na torro pakundun batu dio batang dikaleta na tang la unnisung patanden tarongko malia' dio tondon to batangta. Na dako' ke dako', mangka ke mangka, ke sundun olokna te mai katongkonan upu' pendaunanna kamadandenan. Tala sule bangun banuanta, lumokkon tadollo ata'ta, la boto' rombe awo'ta. Tontong bangkani massola dua. La tuara' mello duang massambayang langngan bambana suruga, denna upa' passakkena Puang kaboro'na to tumampata. Tontong la tatayan to lamban, nenne' la tapemangle' to unnorong. Na toyang di lu tondonna lalan te mai bala', na malangsa balinna lu napantidakan te mai kasanggangan, tapada rampo bangun banuanta tang titodo lenteng, tu'tun dio tadollo ata'ta tang tiasso kambutu. Tabe', torran indo' torran ambe' mairi' sangtiangkaran, kikua tabe', tabukkai ulang masuleng karara'ta, tako' karan kalu dende' sungan makaraengta, ta tiberu pela' lako tu inan napaduluangki to ma'rapu. Salama' lako kita massola nasang. Iyo, toto bangkan mekatabe' rokko suleng karara'ta makalima'na torran ambe' torran indo' lan te tondok. Susitu kabasan tontong disedan sarong lako kita sola nasang kumua, ianna den sara' pengkendekan lan lemolan allo, iate pangaleko la dipalu rokko lemo jongna allo. Susi duka tibalikna to, ianna den sara' pengkendekan jong lemo jongna allo, iatu pangaleko la lu tama lemolan allo. Belanna iate sara' tibambang lan lemolan allo, la napepala lemo jongna allo. Tabe' ta pepalisonnai pala' dana bosi lan tangnga. Iake dengki tu torran indo' torran ambe' tu lemo jongna allo ma'joren, tabe' ta pepala'i dolo. Denpa tu la kipamarorrongan, Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Nene' Jenas lan mai Liatung Sangalla', mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ibu Yuliana Sampelawang, na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Jenas lan mai Liatung Sangalla', mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Arya. Iyo, iatu rombongan tu la pasakka' kalena la kukua tabe', tapandanan rampa talinga duanta. Tapalidan maya-maya pili pa'peranginta kulangngan pa usa'bu rara sangarara ata mai tongkonan kada. Rombongan tu la umpasakka' kalena. Iamotu rombonganna sia Pak Lin, ba'tu nene'na Melona dao mai Rantepao. Rombonganna sia nene'na Bumbungan. Tongkonan Tinta Kalemo. Rombonganna Bapak Mesa, Samarinda, Kalimantan Timur. Rombonganna sia Ne' Junar, Salluballa, Sopai. Rombonganna Batine Biu, Malambe, Salu Sopai. Rombonganna sia Nene' Nober, Salluballa, Salu Sopai. Rombonganna keluarga Batine Sapan, Salluballa, Salu Sopai. Rombonganna Papa Gusti, Pongtorra, Lolai. Rombonganna Papa Willy, Timika, Papua. Rombonganna sia Papa Riel. Rombonganna Papa Riel Gracelia, Timika, Papua. Rombonganna Papa Epi, Salluballa, Salu Sopai. Rombonganna Papa Arni, Salluballa, Salu Sopai. Rombonganna Papa Luis, Medan. Rombonganna Papa Junar, Salubela. Rombonganna Ambe Tasya, Kurra. Rombonganna Ambe Fikar, Kurra. Rombonganna sia Ne' Vincent, Santung. Rombonganna keluarga Nene' Fian, Sarapung Sangalla'. Rombonganna keluarga Nene' Fian, Sarapung Sangalla'. Rombonganna keluarga almarhum Mama Obe, Pantan Makale. Rombonganna keluarga almarhum Batine Limbong, Tombang Karondang. Rombonganna Mama Donna, Tombang Karondang. Rombonganna Matius Rembon, Dusun Sarre, Salu Sopai. Rombonganna Bapak Ferry, Lempo Poton Pangala. Rombonganna keluarga almarhum Ne' Sabtu, Palisu Padang, Lemo. Rombonganna sia Ne' Arung, Borong Pagasingan. Rombonganna sia Mama Elin, Palangka, Santung. Rombonganna keluarga Bapak Alfa, Lamunan Makale. Rombonganna Mama Alger, rombonganna Mama Agler, Palisu Padang. Rombonganna Bapak Calvin, Palisu Padang. Rombonganna Bapak Sky, Pantan. Iyo, ia nasang moto tu rombongan to mangka disa'bu tu sangrara'na, tu lembenan kamu tu rara'na la umpalidan katongkonan. Tommi lambi' katiumbaran, tommi ndete katiolongan. Mallun-mallun bambana te tondok, saleburan pessulunan. Tangi-tangi padang di Borong, anduyung pessulunan. Ta'de rara siura'na, bulawan sangkalamma. Sitodon tampo batingki, sipangoton bala batu marioki. Napourung tontong situndan to mamma' buntunna mali' dio mai ba'bana lembang. Ra'dan siruyang kaboro' dio mai pentutuanna koli-koli rara. Tongkon batu rupanna, pantarisan makaraengna, ulu gayangna, padang di Makale tondon karopokna basse kakanna. Tiumba padang di Lemo dolloko ri Bambatan Bolang. Siayo kalamba sibarrung barana. Lili'na padang mangka di Borong Tallu. padang samba' batu patoko, naluayak tiku randanna padang di Tallu Borongna, tarigi tiku randanna padang ri Bungin. Pagapa natiumba batu rupanna, lili'na padang nalepong pindan Puang Bullu Matua allo angina. Daenan nanai merrassa tedong, amba bunga' kulla' mangka tapelendu', tonna kombong kada situru', tonna memon bulu ala bisara misa' bunganna, tonna la ditulak buntunna Bone, tonna la dilangda' manetena sendana Bone. Inang senga' ia ke to diannan ulelean, inang lain to dipalumpunanni bisara. Namammai tang pakundun, naallonni tang pakalubamban. Tang tatiro rika lako tang ta'pa rika matanta. Susi to sarita to lamban ten to unnorong. Susi to salebu' tikembong ten to gaun kumararak. Lindo sanda lindona, ombo' batu rupanna, pantarisan makaraengna. Pantaranakna basse tangngana padang di Sangalla', tiumba pantaranakna gandang boro lammai lili'na padang di Sarapung. Langngan duka sia io kalamba sibarru barana'. Tondok sitaranak salebu' tikembong silolloan gaun kumararak. Nalando lalanni to mambela, nalangka pa'taunanni to lelean uran, tiumba padang dilolai. Negeri di atas awan tungkasanganna. Limbongki' diong te lantang karampoan bo'yo', tasikmiki' diong te kaisungan to mata'ka. Inan mangka dipepalesu tungga kaisungan, sundun dipesissiki siduanan. Dinai umpatikembong ballaran ampa'na kamarintinan, umpakumararak rantean tuyunna kamadandenan. La tanai sitiro lindo to ma'rapu tallang, la simanta perupa angga to ma'kaponan ao', la sipamatua induk diong kapurampangan, sipabanu' karurungan diong pelambaran baulu. Marassan unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran, la umpalimbong kada sangbuku rokko suleng karara'ta, la umpatasik sangpati ulelean diong isungan makaraengta kumua, tutunmo karampoanta, langngan kitimang ma'bulo lollong, ende kirande ma'ao' tangkelesoan, diparandang ma'tallo tangpuka. Nalambi' duka tandan allu'na, nadate kulla' kasidollokanna lalangan makan sanglo eran kami to pasumbungan puduk lain dak makan sangente'na pelalan kami to paumpuran paulelean tontong la ma'gamara gandang do mai te tongkonan kada, rada la ma'mindan kumarissing do mai te pa'ditona paulelean. La diongkanni ma'mere salu dio ma'passarandanan diona katang palambiran, makalima'na katang maupuran kumua. Langnganni mani mitimba tang ponno, burana tadoanna sappa. Kendekki misiok tang lempan kalelingna te meloleran mambua tasak batu tanggunni sae mani tangngana ampa'. Sorang loe lassu tanggun tandai mani umpemaranga panglesuan ra'na rantean tuyu, inde sakke dipamatana. Dolonai mani kipaundi na undinnamo kipodolo. Milangnganmo madiong ba'teng mikendekmo rossoina. Misule mompo kinalloi lalan lako ongan di banuammi, mimamma'mo nakundun. Mimatindomo nakalubamban napomasakkami te mai buntunna mali'. Apa ke kitiro-tirokomi mati kipata'pai mata. Kamu-kamu pantaranakna pande paliu pangloloanna ta'dong kaissanan. To malonganna batu ba'tengta masindunia karangan pa'inaanta maloga penggirikanta. Na kitamora ma'pasipatu tana dio batang dikaleta ma'pasidundu katonan dio tondon to batangta. Nasumpu la lolokna kamarintinan upu' pendaunanna te mai kamadandena. Na la kikua tabe', la langngan la kikambio santu sangarara'ta do mai te tongkonan kada lain dikelaki. Dandan gayang pa'gantaran bulawanta do mai te panitona pauleleanta la napoti ramban ratua'ta tang la napoli'pa parayanta tanda manassana tu jona katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Bati' Ne' Sapan. Bati' sia Ne' Sapan lan mai Salu Balla, Salu Sopai. Rampo ma'rendenan tedong tiumba ma'komba kale'ke', untanda tasikki rara makamban toding bulawanni buku tang sipiaderan lako to balu. Lalidanki tama lantang nomoro 19 sae lako 30. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Lola. Sia Nene' Lola sambali' mai Pala'-pala', rampo ma'rendenan tedong tiumba ma'komba kale'ke', untanda tasikki rara makamban toding bulawanni buku tang sipiaderan lako to balu, la umpassundungki katongkonan lidan tama lantang 19 sae lako 30. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Arung, sia Ne' Arung Borong Pa'gasingan, rampo untanda tasikki rara makamban toding bulawanni buku tang sipiaderan lako to balu, la umpasundungki katongkonan lalangki messalialang, unnisung ma'kambuno sane do alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Lin. Papa Lin ba'tu sia nene'na melona damai Rantepao, rampo untanda tasikki rara makamban toding bulawanni buku tang sipiaderan lako to balu, la umpasundungki katongkonan la tongkongki messalialang unnisung ma'kambuno sane do alang letter E. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Bumbungan. Sia Nene' Bumbungan damai tongkonan Tinda Kalemo, rampo umporongan rara makamban polambanan buku tang sipiaderan tu tuntorro metua, la umpasundungki katongkonan, la langnganki messalialang unnisung ma'kambuno sane do alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Elin. Mama Elin do mai Palangka Santung. Mempatumali tutun kaboro' lako sia bapa'na Vincent, katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Arpa, keluarga Papa Arpa lan mai Lamunan Makale. Mempatumali tutun kaboro' lako sia bapa'na Vincent, mintu'na to. La umpasundungki katongkonan, la lidanki tama lantang 19 sae lako 30. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Putri, Papa Putri Pa'gasingan, mempatumali tutun kaboro' lako sia bapa'na Sela. La umpasundungki katongkonan, la lidan tama lantang nomoro 19 sae lako 30. Katongkonan kamarintinanna Mama Aglen, Mama Aglen do mai Palisu Padang. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Kalvin, Papa Kalvin, Palisu Padang Lemo. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Mesa, Papa Mesa dio mai Samarinda, Kalimantan Timur, untanda tasikki rara makamban lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Junar, Nene' Junar, Salu Balla, Salu Sopai, untanda tasikki rara makamban lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Bati' Ne' Biu, Bati' Ne' Biu, lan mai Malambe, Salu Sopai, untanda tasikki rara makamban lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Nober, sia Nene' Nober, lan mai Salu Balla, Salu Sopai, untanda tasikki rara makamban lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Gusti, Papa Gusti dio mai Pong Torra Lolai, untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Willy, Papa Willy dio mai Timika Papua. Untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Riel, Papa Riel Gracelia dio mai Timika Papua. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pong Rande, katongkonan kamarintinanna Papa Epi, Papa Epi Saluballa Salusopai, untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Arni, Papa Arni Saluballa Salusopai, untanda tasikki rara makamban lako to balu, katongkonan kamarintinanna Papa Luis, sia Papa Luis dio mai Medan. Untanda tasikki rara makamban lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna Papa Junar, sia Papa Junar lan mai Salubela, untanda tasikki rara makamban lako to balu, mintu'na to. La umpasundungki katongkonan Lidan tama lantang nomoro 9, sae lako lantang nomoro 30. La kikua susumo sangrarata, pa'gantanan bulawanta, tete manikta tengka tama te kamarintinan, langngan kipamasiang sambu dao mai te tongkonan kada, nakukua tabe' denni mani te mai sangrarata, pa'gantanan bulawanta, tanda bu'tunta pempatuanta raka. Tang masero pinda lidan tama pili patomalinta, la kukua tabe' tarampo bangmo inde meja protokol, tapasitolonganni nasumpu lolokna upu' pendaunanna to jona katongkonanta.